Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq taq dèni dvdvm vjáng nø nònggùn lushìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 13 ciq kèní 23 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, gvray svng í nø ang mvtú angpv̀npv̀n taqkèní gø, hang gø̀mlarì angpv̀npv̀n taqkèní gø, gvray svng nø nøngmaq kaq svng dvtánshìe. Vrá nø toniò ang dvjà taqkèní gø, mòngkà taqkèní gø, gálòng taqkèní gø dvtanò we v̄le. Gvray svng ang tiq góng dvtanshì lòng svng nøngmaqí vto lúnlv́m rvcv́ngcèrì wáshì lúnlv́m rvt dèni cúnshì we gvray mòngkà taqkèní ègoìe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, dvzv́r Piterí nø Kristu kaq svng vkàngpè nø Mesia gvray, gvray angcè pè wa vchàng nø dvtanò dvgvp yalòng nø nà nøt vdòng kèní èshø̀n we mø̀í, vpè gvray svng í nà kaq dvtan lòng svng èshø̀nò lòng íe wa Kristuí vrá v̄l yà ngà. Piter nø ang dèò dvzv́r ínìgø, paqzí kàru mvsha ngà vkwì vsvng ínìgø, ang taqkèní gvray gvsvng kà shø̀n nø dvtanò lòng svng Kristu vkàngpè angí ni vto yà ngà. Vpǿì we pèmè nvmchvng ma, gvray svng í nø ang dè kaq dvsha vsvng rì ku, shiqshà mvlún vsvng rì ku, rvwìng vsvng vhǿmò vsvng rì ku, ang dangdang taqkèní mvme dvtan lú ngòe. Shiqshà mvlúnò vsvng nvng rvwìng vhǿmò rì mv́rdv̀ng yv́ngø, Kristu kaq svng yv́ng lúnshì rvt angmaq kaq svng dvzømshì lòng í dang, Mada Teresaí gø shø̀n yà ngà padø, nøngmaqí gø cv́n dvgøm nø wa laq lú ni, dvtan laq lú ni wàng dvtit tvlē nø dvshat mvyǿe. Shvngbe svng oqà. Nøt dvshálv́m pv̀nrì ngà mvcø̀n vdóng ø v̄le, mvjòrlv́m zø̀ngrìí ngà shø̀n v̄le. Rvgaq tø̀m cø̀n shø̀ngke pà nø shø̀nlv́m gø màvl, løtshìlv́m kàngpè svng kv́m lòng íe. Mvhø̀lv́m vdòng kèní màløtshø̀ng nø pà nø mvrá shvngshø̀ng we gvray mòngdàn svng tìni góng lúnlv́m v̄le. Nøt dvlv́m rì tø̀nshàì nø kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nø cà nì. Kàngpè á nà dòng kèní mvrv̀l shø̀ng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dèzv́rá kàngpè svng lv̀mshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Dòng kèní dèbv̀n ngà. rvgaq tv́n cø̀n shvngkè pà nø shø̀nlv́m gø màvl lvshìlv́m kàngpè svng kv́m lòng íe. Mvhø̀lv́m vdòng kèní ngà lvshø̀ng nø pà nø mvrá shànshér we gvray mòngdàn svng nøngmaq shvngbe gong lú nø nø tvlv́m rì tø̀nshàì nø kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nø cà nì. Kàngpè á nà dòng kèní mvrvl shø̀ng mòngzø̀l we pvpùm taq màshì dèzv́rá kàngpè svng lv̀mshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Kàngpè á nà dòng kèní mvrvl shø̀ng mòngzø̀l we pvpùm taq màshì dèzv́rá kàngpè svng lv̀mshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Dòng kèní dèbvng ngà. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlvm shòlaq rérì nvng cing we dvtit tvle mòngkà taq nø rvtø̀ wa we nø gvrayò kàshaq í we wa we mòngkà svng tashìlvm wàì. Rvtø̀ wa we nø gvrayò kàshaq tiq lòng dø íe wae. Rvtø̀ wa lòng nø døngman tvrà svng tóngā we íe. Rvtø̀ wa lòng nø døngman tvrà svng vshøpā we zá tiq lòng ku íe. Ang rvtø̀ mø̀í nø rvtø̀shì mvtuq høqshaq welòng svng kadø gø tán mvlúnshì nø ngàng døng we zá tiq lòng gø íe. Shǿngtø̀ng tiqtø̀ng svng tiqdvshaqí tèrà dø kagǿí gø wa mvlú nì. Inìgø we shǿngtø̀ng svng shvla dø cúnshì laq lún dø vtì nv̀mpø̀nrì zíā mv̀ng nø shvla longe. Inìgø ang télv́m wa we nø rvtø̀ íni tvnùng lú ngò we íe. Rvtø̀ lòng angí vdu we rvtø̀ dvjà svng zí bǿò we íni tvnùng lú ngò we íe. Kadø í we mònggv̀n paqzírì vháng we ínìgø rvtø̀ wa we shvrà svng kapàí gø tvlē wá mvlúnshì we íe. Kadvngshì ngór dvgùng vháng we vsvng í gø rvtø̀ wa lòng svng líng dvzv́r mvlú nò. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà rvtø̀ wa lòng gø wedøni íe. Rvtø̀ ang nǿngrì kadv́ngte í ráì wa we svng wa shǿn vtàn lú nìe. Vsvng tiq gǿ taqkèní wá lún we zìdvng mvdv̀m rvtø̀ lòng nø vháng we íe. Ang rvtø̀ tuq long we kvt sháshì longe. Rvtø̀ lòngí vtàn lú ngòe wa nø kadvgvp gø shǿnshàìe. Welòng nø ang mvtú tiq lòng lòng svng ang rvtø̀ lòngí vchàng lú ngòe. Mashì we døngman tvrà mvtú tiq lòng svng tiq rvtø̀ taq nø vtán longe. Rvtø̀ tuq ra we kvt rvtø̀ lòngí vtàn lú ngòe wa we ang lvjø̀m ni íe. Rvtø̀ wa lòng nø gvray angò kàshaq tiq pv̀n gø íe wae. Gvray nø rvtø̀ dvjà kèní kà shø̀n pè íe. Bvnglay tìnúngrì kadvngshì gwaq we ínìgø vdv̀m rvgaq wa lòngí kup lú ngò nø vsvng tiq gǿò lvpat tø̀ we yv̀ng we wa lòng svng gø rvtø̀ wa lòngí zø̀ mò we íe. We rvtø̀ wa lòngí tvnùng we tvrà svng nøngmaq shvngbe nø vyuqì sórí cúnshàìe. Gvray ang tiq gǿ wa rvtø̀ wa we lòngò vtv́ng lap rip nø øpkv́ng we íe. Wervt gvray angò dvgá kàshaq tiq lòng í we rvtø̀ svng kadvgvp gø talv̄m washàí. Vdè lvpat tvrà mvhøtlv́m shìwvt rvmèrì dvhø̀ rvtø̀ wa lòngí tvrà èshøl long we høqshaq nøt shvyv̄ngshì nø cā rà we gø v̄l longe. Vdiò lvpat taq ang wawa bv̀ne wa we kadvgvp gø mvvl. Shvngbe nø ang mvtú tiqdang dang kèní bø̀n bung we dvjà rì wa ni í longe. Vdè yv́ng svng tuq ra we pv̀n vrv̀m nø ang mvtú tiqdang dang kèní tuq ra we wa íe. Wervt Gvray ang kà tā nø nøt shvyv̄ngshìlv́m lvpat tvrà taq bø̀n bung ra we ang mvtú dvjà rì svng vdu vbóng dø vtoshì lúnlv́m dvzaqshàí. Lvpat tvrà wa we taq yvk we shìwvt rì nø da vkǿn long ni. Rvzì mèrì ngang rà nø caqgàng tvrà rì dø í we dvjà rì taq gá long nvng tiqdø we zaqlè tvrà svng ngang lúnlv́m washàí. Vdè shóngshì dø mvhøt mvhè washì we yv́ng kèní mvhøtlv́m tvrà svng vjashàò we íe. Gvray ang kà tā we rvtø̀ svng vpǿì we í nìnø vdèò lvpat tvrà nø shvlá vtv̄ng we lvpat laqyà zaqlè tvrà tiq lòng í longe. Wvng nø dvtit tvlē shv̀ngkà yayv̄ng nà rwe mòngkà tāshìnøng we vnvm chv̀ngrì shvngbe kaq svng oqà. O shø̀ngshø̀ng we rvmnvnge daqì vl we shvrá taq mòngsvsè dø cúnshì we jejú leq lónò. Nà dèzvshì angpv̀n taq dvgùng gùng lashà. Kàngpè í rvtø̀ rvt kùngà shvrì leqzí. Shàmvt chv̀mshì Gvray gvcvtrì nà vdòng taq laq. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò rùm nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt mvcv̀n ni rùm nvnge. Shvzv̀n lv́m rì angpv̀n nø vwà vle. Nøt mvtø̀n ni rùm nvnge. Nvnvn tø̀ rvdvt bvnge. O dèzvshì dvng taq shvngbe í lashàò. O shø̀ngshø̀ng we rùm nvnge nà èvl we shvrá taq mòngsvsè dø cúnshì we jejú leq lónò. Nà dèzvshì angpv̀n taq dvgùng gùng lashà. Kàngpè í rvtø̀ rvt kùngà shvrì leqzí. Shàmvt chv̀mshì Gvray gvcvtrì nà vdòng taq laq. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò rùm nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt mvcv̀n ni rùm nvnge. Shvzv̀n lv́m rì angpv̀n nø vwà vle. Nøt mvtø̀n ni rùm nvnge. Nvnvn tø̀ rvdvt bvnge. O dèzvshì dvng taq shvngbe í lashàò. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt mvcv̀n ni rùm nvnge. nvng tvrøt dvbànge. O dvcv̄nshì dv̀ng taq shvngbeí lashàò. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvcv̄ngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Vlvbv́n taq nø Yesu nvng cing dø shá ràrì svng dvtit tvlelv́m íe. Vkàngpè nvng cing dø shá ràrì nv́mtiq taq nø Vkàngpè Yesu nø shànshér pvlàcè taqkèní chø̀myo vjø̀ng Marií shøq yv̀ngà. Vní taq nø Mari nvng Yosep nø Dawi dvcìí nø chø̀mgòng shìpvn zv́nglv́m Betlehem wamà kaq dì bøì. Dvsha we í rvt dvgøqshì rà mvlunò. Vshø̀m taq myuqnvng màcvr yv́ng vl we nìnà kok taq dvgøqshì nø we shvra taqni cv̀mré pè svng shøq yv̀ngà. Vbì taq Vkàngpè Yesu nø nì vrv̀m lvpat taq angpè ní kà taq nø bv̀nlì wa taq sórí vl yv̀ngì. Pungwà tut taq nø Vkàngpè lvpat yv́ng lúnshì we gùmlàrì shvngøt long v̄le. Tiqciq taq tìløp kv́mshì we Mati 3 tut 13 ciq kèní 17 ciq. Vní dvløt lòng vhū mò we. Vshø̀m gvray móngdàn tvrà dvshà ngò we. Vbì dvrá mòngkà dvshà ngò we. Pungwà dvzv́rrì kaq rvcà ngò we. Vchuq lvmik gùmlàrì ma nò we. Shvngøt shvngø̀mré svng vrà ngò we. Ya shvngøt lòng íe. Yesu nø lvpat 33 nǿng taq Pilatu koqkv́m wur taq dvshà rvnaq vhú mò nø wurgáng mvdv̀m gø̀nshaq dvbúmshì nø shvt we vhø̄m yv̀ngà. Shvngøt shì bǿì mèpvng shø̀m nì wà nì taq shì yv́ng kèní zùn yv̀ngì. Angni 40 ni vhø̄m bǿì mèpvng muqlàng kaq ngvng bǿì nø vpè gvray wur vbvngpa taq vl bǿì. Vshvt taq nø Yesuò bv̀nlì mvtú shø̀m long v̄le. Tiq shvrúngshú bv̀nlì, vní kàdvtut bv̀nlì, vshø̀m gvray bv̀nlì yarì íe. Dvgø̀ tut taq nø Vkàngpèí mv́n yv̀ngà kèní gùmlà tiqmaq nø vtì svng bìmtì tvlé ngò we Yohan 2 tut 2 ciq kèní 11 ciq. Cám vtvng muklòng svng shvluqò we Mati 14 tut 13 ciq kèní 21. Ngà mvme svng tapmò we Yohan 21 tut 4 ciq kèní 8 ciq. Piter svng tì mvdv̀m dí dvzá rò we Mati 14 tut 28 ciq kèní 33 ciq. Mv̀nggv̀ng í rì, vnaí mvtáò rì, Neman rì, hí wur vzø̀mshì rì, Lazaru Jairu angcè mè dvbànò we nvng mèmà mèò angcè pè dvbànò we yarì íe. Gvray mòngkà dvtit tvle we tìu taq tashì bøsha we vnvm chv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvt long laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywacè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Rvgaq svng chv̀ng nvng dí daqì, rvgaq taq dvshá mvhø, svngzà cè rìó mvrá rvt, wurgáng taq angshí yà ngì. O Kristu Yesu ang shóng nø te. Nvrø̀m dòng mèsì yø o gø, nøngmaq dvpvt ang zíshì yv̀ng, yadv̀ng te gø we shóng nø svng, vná, vná í ma. Kristu Yesu mèsì daq yø̀lì. Mvrà mvwe Gvray angcè, mvrà dvpvt ang gv̀nshaq zí kv́mshì nø. Ring vkvng we chvchvng bv̀nlì dvpø̀ màdok shóng nø mì èzí yv̀ngshà. Rø mvtø̄mshì angó shóng nø angní ang jà rvtø̀ vrá. Chvchvng we bv̀nlì dv́ng yà ngà, muqlàng svng ang tv́ng yà ngì, Gvray ò bv̀ngpà yv́ng rong nø, nøngmaq ò mvrá rì rvt, lìmà dvbvng pè Yesu íe. Mvrá mvl we Gvray angcè, mvrá dvpvt ang gønshaq cìkv̀mcì nø. Rìng vkv́ng we chvchv̀ng bv̀nlì dvpø̀ màdò shóngnø ni dèzì yv̀ngshà. Rø mvtø̄mshì angó shóngnø angni angzhá rvtø̀ vrá. Mvrá mvl we Gvray angcè, mvrá dvpvt ang gønshaq cìkv̀mcì nø. Rìng vkv́ng we chvchv̀ng bv̀nlì dvpø̀ màdò shóngnø ni èzì yv̀ngshà.